d-iniɣ ṣṣeḥ. Wala ma bɣiɣ ad d-awḍeɣ yeqra-yas wadda, ad k-d-iniɣ ayɣer. Asma qqareɣ iteṭṭef-iyi ccix ameḥbak. Ikkat-iyi a yemma d ayen jerḥen-d akk ifassen-iw. Tura kečč tebɣiḍ ad yi-terreḍ ar lakuy. Lameɛna mačči d kemm ay yuɣalen, nekk ay yuɣalen, nekk ay yuɣalen, ad kem-rreɣ akudi, ad ḥesbeɣ am akken d kemmini meẓẓiyeḍ, la kem-ttawiɣ ɣer likul d ccɣel, c'est mon problème. Nekkini ttxayaleɣ, afennan akk yettxayal. Ata wacu am-d-iniɣ, umbeɛd kemmini ur m-d-nniɣ ara uɣal. A Rabeḥ, ur k-d-qqareɣ ara Dda Rabeḥ, ur k-d-qqareɣ ara Rabeḥ argaz. Neɣ matalan am-d-iniɣ, a Rabeḥ. A Rabeḥ, ad k-d-qqareɣ, xaṭer ugad-agi qqaren-ak dadda, nekk mačči d dadda, nekk d argaz-iw. A Rabeḥ, smeḥs-iyi-d tura. Nekkini ad k-d-iniɣ asmi lliɣ d tamecṭuḥt ikkat-iyi ccix. Ikkat-iyi ccix. Qɛed a Naṣira, qɛed. Yerna ḥerceɣ deg. Amek? Qqar-iyi-d Rabeḥ qbala. Rabeḥ i ḥemmleɣ. Akka kem-iɛuzz Rebbi, ula d Rabeḥ i ḥemmleɣ. Ǧǧet ur thedreḍ acu wakti. Neshawa-tt-id daymen. A Rabeḥ, nekkini, acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ, awra ma s-aɣ-d-mmi amecṭuḥ, amek i tebɣiḍ ad s-nsemmi? Amek? Amek i tebɣiḍ ad mmi-agi ad d-arweɣ, amek i tebɣiḍ ad s-neg isem? Non, ur m-d-qqareɣ ara, akken i m-ihwa, akken i m-iɛǧeb, semmi-yas. Xaṭer ad m-d-iniɣ amek ad s-nsemmi, ad tkemmil ur kem-yeɛǧib ara, umbeɛd, daymen am xedmeɣ lmacakil nekkini, amek ad nsemmi i uqcic nekk am d-yini, acu ad nečč d nekk am d-yini, aya, nekk ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ. Ṣafi ad yuɣal ur tesɛiḍ ara awal kemmini. Non, aṭas n wawalen i ilaq ad tiniḍ kemmini, ad s-tsemmiḍ. Akken i m-ihwa semmi-yas i teqcict ara tesɛuḍ, wala i uqcic. Nekkini isem d isem, nekkini, txedmeḍ-as kemmini neɣ d nekkini, kif kif. Isem n jeddak. Nekkni s Yeqbayliyen nettɣerrim-d yejdud. Nekkni s Yeqbayliyen nettɣerrim-d yejdud. Nekk bɣiɣ ad s-semmiɣ s yisem n jeddik, isem-is jeddik. Nekkini ur d-ɣerrameɣ ara ayen iruḥen, ttqellibeɣ ɣef wayen mazal. Ayen iruḥen iruḥ. Nekkini zemreɣ ad m-iniɣ, zemreɣ ad m-iniɣ. Ur tḥemmel ara jeddi-s. Ur tḥemmleḍ ara jeddi-k. Zemreɣ ad m-d-iniɣ ay ɣlin iṣurdiyen, ur ttkaleɣ ara ttqellibeɣ iṣurdiyen-nni anda i ɣlin, ahat ad qelbeɣ ur ten-ttafeɣ ara, ad ɛeṭṭleɣ baṭel dinna, ttruḥuɣ ɣer zdat, ad muqleɣ wiyeḍ. Ruḥen iṣurdiyen ɣer deffir, llan iṣurdiyen ar zdat. Tajaddit d imdanen, llan yimdanen ɣer zdat. Ayɣer nekkini qqimeɣ ad ttxemmimeɣ ɣef jaddit, amek gan, amek llan, amek, arma ur ttruḥuɣ ara ad iliɣ akked yimdanen yellan ar zdat, ula d nitni d imdanen. Acu ttxemmimeɣ nekkini? Meɛna, nekkini jeddi, par exemple, isem-is, nekkini jeddi, Rabaḥ, isem-is Lmulud. I kečč jeddi-k isem-is? Ama ihwa-yam semmi-yas ad jeddi-s, nekkini, mačči d ayen i yi-jjinan, Lmulud neɣ akken nniḍen, semmi-yas ad jeddi-s, wala d yelli-m semmi-yas ad jidda-s. Wagi mačči d ccɣel-iw, nekkini akken i s-semmaɣ. Non, mais kečč, keččini jeddi-k. Oui, mais jeddi isem-is Lmulud, mais keččini jeddi-k isem-is jeddi-k. Jeddi, tura m-d-iniɣ. Jeddi isem-is Lmulud nekkini. Wallah, Lmulud, baba-s n yemma, isem-is Lmulud. Baba-s n yemma, ad tt-yerḥem Rebbi, yerḥemkum. Ur yi-d-qqar ara daɣen. Yemma isem-is Seɛdiya Mulud, Seɛdiya Mulud, yemma. Baba ur ẓriɣ ara isem-is i jeddi-s, skiddibeɣ ara fell-as. Baba-k isem-is Ḥmed. Baba isem-is Ḥmed, umbeɛd, baba isem-is Ḥmed, baba-s isem-is Muḥemmed. Ḥmed Mu n Ḥmed. Ḥmed Mu n Ḥmed. Isem-nnes i baba, yemma, Seɛdiya Mulud. Ṣafi, ad s-nsemmi i mmi-tneɣ-agi Lmulud n Ḥmed. Ṣafi, mmi-tneɣ-agi ad s-nsemmi Lmulud n Ḥmed. Ad neɣrem jeddi-k akked jeddi akked jeddi-s n jeddi-k-agi. Ad s-nsemmi Lmulud n Ḥmed. Voilà. Nekkini a nruḥ ɣer la mairie, ad yi-tefkeḍ d amek ad s-semmiɣ, ad awiɣ isem-nni, ad t-sserseɣ i la mairie. Tḥerḍam ad men bikna. Ur ḥerreɣ ara nekkini, isem-nsen, Neɣ acu yellan. Kini ḥwaǧeɣ kan isem-nnem. Nekkini ssneɣ kemmini isem-nnem Naṣira, Naṣira nekkini Rabaḥ. Mbeɛd Rabaḥ akked Naṣira. D wa d wigi ḥwaǧeɣ, ur ḥwaǧeɣ ara wigad nniḍen akked-i, isem-nsen Lmulud, neɣ isem-nsen Saɛid, neɣ, mačči ccɣel-iw. Nekkini ccɣel-iw ad xedmeɣ akked-m kan, nekk akked-m. Ad tt-nsemmi Lmulud, ad d-neɣrem lejdud-nneɣ i sin, puisque jeddi-k Lmulud, jeddi-k Lmulud, jeddi Lmulud, nekk ḥemmleɣ isem Lmulud. Ad s-neg Lmulud. Nekkini am-qqareɣ madame, Rabeḥ Lmulud, ad yuɣal ad yisem-is Lmulud, aya, Lmulud Rabeḥ. Nekkini lejdud, ad yisem-is Lmulud Rabeḥ. Tikwal, tikwal, ad sen-nessiweḍ ɣer ṛṛeḥma, ad sen-iniɣ ad ten-yerḥem Ṛebbi, mbeɛd ad sen-iniɣ kan akka dayen, ad avansiɣ, ad ten-ǧǧeɣ deg umukan-nsen. Muddeɣ-asen acu i ttalasen, muddeɣ-asen ṛṛeḥma, ad ten-yerḥem Ṛebbi. U dagi i ilaq ad sen-fkeɣ i lejdud, lejdud. Ad ten-yerḥem Ṛebbi. Wala d lwaldin, ad ten-d-mmektiɣ, ad sen-iniɣ ad ten-yerḥem Ṛebbi. Mbeɛd ur ttkemmileɣ ara ttxemmam fell-asen, neɣ awal, neɣ muddeɣ-asen amur-nsen, ama ma d-tiniḍ ad s-xedmeɣ axeddam yexdem 4 ayyam, wala d yumayen, ad t-xellṣeɣ, ad s-muddeɣ umayen. Ad s-xedmeɣ Muḥ. Ẓeḍ amek ad s-xedmeɣ i mmi. Ẓeḍ amek ad s-xedmeɣ. Puisque jeddi-k-agi nniḍen ad teqqareḍ isem-is Muḥ, ad s-xedmeɣ Muḥ. Muḥ, jeddi-k-agi nniḍen, Muḥ d Urabeḥ. Muḥ d Urabeḥ icbeḥ. Ya xwali, ufiɣ-d isem-is. Muḥ d Urabeḥ. Nekkini lmuhim ad d-nesɛu aqcic. Muḥ d Urabeḥ. Ah, d taqcict, lmuhim ad nesɛu taqcict. Bɣiɣ taqcict. Ksib, lukan d tameṭṭut ad issuṭṭeḍ Bgayet. Iwa, d argaz akka, d argaz. Lukan d tameṭṭut ad tessuṭṭeḍ Bgayet. Ulac lukan, d argaz i lliɣ, d argaz i lliɣ. Lukan deg wanda ur ifat ara lḥal, ulac lukan dagi. Dagi Rabeḥ Beggas. Ulac lukan d tameṭṭut wala d tameṭṭut. Dayen, ifat lḥal.